Ita hakat ba informasaun seluk, Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Oekusi, Mari Alkatiri hateten, la iha lei ne'ebé permite sidadaun estranjeirus ne'ebé foin to'o iha Timor-Leste bele hetan kedas nasionalidade ho pasaporte timorense. Relasiona ho orientasoens husi Primeiru-Ministru Rui Maria Araújo, husu atu Gabinete Inspetór Jerál atu hala'o investigasaun ba pasaporte ne'ebé fó ba jogadór naturalizasaun iha ekipa selesaun. Mari Alkatiri nu'udar fundadór ba nasaun no fó apoiu tomak atu halo investigasaun ba kazu naturalizasaun jogadór selesaun nasionál ne'ebé hetan pasaporte timorense. La iha lei ke permite ema estranjeiru to'o iha Timor-Leste bele hetan kedas nasionalidade ho pasaporte timorense. I buat ne'e ita bele halo ba klubes. Para ema joga para ita-nia sira bele aprende. Agora, ita lori ema ba tau fali selesaun nasionál, ne'e la loos, la loos tanba kontra lei. I kuandu ita lakon ema la liga, ita manán ema komesa denunsia ita. Ne'e la'ós timoroan mak joga, mas ema brazileiru ka portugés mak joga. I depois inventa fali dehan ema sira-ne'e, sira-nia avó uluk Timor, ka sira-nia saida hotu Timor. Ne'e susar para atu prova. Iha Portugal, iha ema barak hanesan ne'e. Iha Brazil, ha'u la fiar katak iha ema barak hanesan ne'e. Tanba ne'e mak ha'u uluk mós ha'u bingung, ha'u hanoin katak ita tenke investiga duni. Tenke haree, i tenke hapara buat ne'e para ita labele moe nafatin. Mari Alkatiri mós husu atu Timor-Leste tenke investe iha timoroan no fó kapasitasaun ba joven sira atu sira bele partisipa di'ak liu dezenvolvimentu futeból Timor-Leste. Ha'u hanoin ita tenke investe iha timoroan. Agora, lori ema mai, fó nasionalidade iha tempu 24 horas de'it, para atu joga hanesan selesaun ne'e la loos. Entaun, com certeza, doutór Mari aseita ho ideia Primeiru-Ministru husu atu halo investigasaun kle'an ba kazu ida-ne'e rasik. Ha'u la'ós aseita de'it, ha'u apoiu tomak, ha'u fó apoiu tomak ba ida-ne'e. Lísio Pinto, Luís Neves hato'o.